Канаш хулин малашне ҫӗнӗ герб пулӗ. Ӑна суйласа ҫирӗплетесси сакӑр ҫула тӑсӑлса кайнӑ. Хӑш-пӗр депутатсем 76-мӗш ҫулта пулнӑ герба хӑварасшӑн пулнӑ. Анчах та вӑл хальхи геральдика саккунӗсене пӑхӑнса тӑмасть иккен. Вирлӗ тавлашу хыҫҫӑн ӗлӗкхи символа аса илтерекеннине шутласа кӑларнӑ. Хальхин варринче чукун ҫул эмблеми вырӑнне кӗмӗл ҫунатлӑ бизант, ултӑ аяклӑ фигура вырӑнне ылтӑнран тунӑ шӑллӑ арман. Ҫӳлти сакӑр кӗтеслӗ ҫӑлтӑрсем вара Канаш Чӑваш Республикинче вырнаҫнине пӗлтереҫҫӗ. Ҫӗнӗ символӑн авторӗ Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи ӳнерҫӗ Вадим Шипунов. Халӗ документсене Питӗр хулинчи патшалӑхӑн геральдика регистрне шута илме ярӗҫ.